Cnocainin erach hielvere. Is bochelín mished de hjolig lán, Cortorisk na háitis fearronad, Immune nom churre glúchirt sa gáil, mesa drehes metal. Ní holdum an chuigin nó dúnhile breg, da vachasam hioltif behúgaig le rá, Níor lís riamh mo húil an dóthe chobra, leis an átút gon letar hiilver Ansó de vís túnlach men chlóris faoi lán, an hiirseach frí certe gus dride, dhéagah na sléad bhí géile fá bhlá, is gur bhéinglum na háirimh a bhran. Bím fuaimig an gánar dá ligint chun féig, ag trécha an tonnig is marcaig na dhéag, bíon airgad dá séad is na ciatacha sá, cnocainin éireach hiilmhire. Ansó de vís cúnse go súgach ag dáibh, mar a létar na húdar is cliste, Bíon óla go síomh na sangrince gus rás, agus cóta go bíon ón dá sinim. Bíon gasra gur dhearr gur bíon iad le rá, machar an chá gasgur nástra gréamh dá náid, sin deire lem gníorthibh ach líntar chum cáirt, go nálamid sláinte hiilmhire.